Ketini Malaika Norogbai belai khatong thoka. Jung election ni sikang ni kokno kita salayan do. Chini je kok awi mung gotong nairok no chung tini o jagao 7 nong demsara kosusora constituency ni andaro Poncomnogor Mailung ADC village o jagao chung phaika je chini o jagao chung koyekdin ni sikang no nukha je chini khoroksa ha tei dofani bagi samung tang tongnai borom gnang Resdev Burma bo join khlaika chini bubagrani je naharmung tipra dofani thansa tai greater tipra len ni sanmung no tui tini hinga ke bini bising tui tai chini o jagani MDC borom gnang Direndra Dev Burma tai borok kunui ni simia o jaga norok borok jottoni subai chini tipra dofani thanchani khorango yasagui chung o jaga nukha para kaisa ward ni 2 number ward tai te kaisa 4 number ward ang kaini milioni sasinai total 56 hingke o jagao 41 family ni total 129 voters tini o jagao bubagrani tipra dofani thansao tai o jagao je greater tipra len ni sanmung no hamjagui borok oro yapri sepaikha o jaga kok kwsarna muchungo je borok tabuk swkango bo jagani phaiya abono tilai chung kok swaklainani kokya tamo khai chini tipra dofani tipra sarok bubagrani naharmung thanchano hamjagui o jagao greater tipra len no krak khai sannani hini wansugui chung agi pisapiring wngui tongnairok tini kubui ni thanchao sokpaikha ambagi jotono belai hambai chini bubagra logirikha chung tipra dofarok thansa wngkha.